wythnos a hefyd gyfyn dysgu chi sydd i gyfeirio ar erthygl Wikipedia. Yn gyntaf, dych chi'n mynd i wefan Wikipedia, dych chi'n clicio pwll tywod a gawch chi ddefnyddio erthygl dych chi wedi ysgrifennu chi'n neu erthygl arall, dych chi yn adio mwy o wybodaeth ato fo. A mae'n bwysig iawn cyfeirio i gadw yr gwybodaeth da ni'n ddefnyddio ar Wikimedia yn ddilys. So i adio cyfeiriad, fyddwch chi'n gwneud yn automatic os da chi'n defnyddio gwefan neu lyfr. So fyddwch chi rhoi y rhif y llyfr i fewn y fama a wneud o gyfeirio eich hunan iddo chi. Neu wrth law, dydwch bod fi wedi defnyddio gwefan. Os yw'n clicio hwn, a wedyn yn clicio'r gwefan y dwi wedi defnyddio, a wedyn clicio mewn osod. Neu dydwch bod fi wedi defnyddio llyfr, os yw'n rhoi enw'r llyfr, yr ISBN, enw ola y person oedd sgwennu'r llyfr, lle gafodd o i ysgrifennu, ag yr tudalennau dwi wedi defnyddio, fel bod rhywun arall sy'n darllen yr erthygl yn gallu ffeindio'r gwybodaeth yma ei hunan ag ail-jecio bod y wybodaeth yma yn gywir cyn i ddefnyddio fo. Mae o reit syml, ac eto, mae'n bwysig iawn gwneud hyn i wneud yn siŵr bod y wybodaeth sy'n ar Wikipedia yn rhywbeth sy'n gallu cael ei ddefnyddio gan bawb. Diolch yn fawr.